mwynhau pob eiliad yn gwirfoddoli ar gyfer Menter Caerffili, Splash a Chan, a fi'n mor ddiolchgar i nhw, fi'n hynod o ddiolchgar am y cyfle yn enwedig i Bethan. Maen nhw wedi bod yna gyda fi pob cam. Nes i ddechrau sesiynau Splash a Chan, a oedd Catherine yn un o'r rhieni oedd wedi dod yn rhan o'r sesiynau dechreuol. Ac ar ôl i ni wneud cwpl o'r sesiynau, daeth hi ata fi a cynnig i hun fel rwy'n i arwain y sesiynau yn y dyfodol. Oedd hi'n i ffwrdd ar cyfrymolaeth ar y pryd ac oedd hi'n deud bys hi'n hoffi cyfleoedd jyst yn gwneud pethau wahanol. Yn achos Catherine i hun, oedd o'n wych na hi oedd dod ata ni i cynnig i hun i wirfoddoli am yr partneriaeth, am yr perthnasau fe hi wedi tyfu ata fi. Oedd y cyfle hyn wedi rhoi'r hyder i fi i ddechrau busnes fy hun o'r enw Halibelw. Fi wrth fy modd yn arwain Splash a Chan.